Economic indicators. Ndakhala ndikuwerenga anthu ambiri akusutsana pa social media. Ena akumanena ayi pano pabolani chuma cha dziko chikuyenda bwino. Chifoti sima ikupezeka anthu akukhuta. Ena ati ayi chifoti sima ikupezeka pasakhala unene kuti chuma cha dziko chikuyenda bwino. Pali zinthu zambiri zimene zikutani zikuvuta. Masiku ambuyo ngakhale sima inkasowa koma zinthu zina zinkayenda bwino. Kodi chuma cha dziko chikuyenda bwino kapenayi? Ma economist amadziwira chani? Ndi chiti chimene chimaonetsa kuti apa chuma cha dziko chikuyenda bwino apa sichikuyenda bwino? Nkhani yagona pa ma economic indicators. Izi ndi zizindikiro zimene ma economist amagwiritsa ntchito ngati kuti akupanga judge. Akamaziona zonse zimene zikuyendera iwo ndi pamene amatha kunena kuti chuma cha dziko chikuyenda bwino kapena ayi. Ndemu ma video amene abwerawo ndidzinena ndithu kuti ma indicators iwo ndi awa, ndipo inuyo malingana ndi mmene ma indicators iwo ndafotokozere mudzinena nokha kuti I think apa chuma chikuyenda bwino kapena apa chuma sichikuyenda bwino. Koma ma indicators amene timagwiritsa ntchito ma economist pali timati economic growth, chuma chikukula bwanji, timagwiritsa ntchito GDP. Pali inflation, mitengo ikukwera motani, kukhazikika kapena kukwera kapena kutsika, imene timetcha inflation. Ndipo pali unemployment, kodi anthu amene ali working age, amene akufuna ntchito akuzipeza kapena ntchito zikusowa. Ndipo pali ma interest rates, kuti kodi anthu akamakabwereka ndalama ma interest rate amene akuchajidwa ndi mabanki ndi otani. Ndiye pali amati property rights, uwu ndi ufulu wokhala ndi katundu wako, kuti kodi munthu ukhale ndi katundu wako zimene zikumayenda motani. Ndiye pali timati poverty, umphawi, kuti kodi chiwerengero cha anthu osauka chili pati mma percentage angati. Panopa anthu akunkasaukirabe kapena anthu akuchoka mu mphawi akulemera. Pali timati income inequality, pali kusiyana kwanji pakati pa anthu olemera ndi osauka, gapu imene ili bwanji. Ndiye palinso timakamba za public debt, kuti kodi boma lili ndi ngongole, ngati boma lili ndi ngongole yake ndi ndalama zingati, kuti boma lidzipanga ziluko zosiyana akongolera ndalama. Ndiye pali timanena kuti trade balance, apatu pamene timengana ma export versus ma imports, kodi katundu amene ngati ifeyo dziko tikukoza nkumamugulitsa kunja ndi katundu amene ifeyo ngati dziko tikumagula kunja, balance yake nzosiyana bwanji. Zimenezi ndi zimene timati ma indicators a economy. Ndi indicator ene yonse ndidzifotokoza ndenu mudzijaja kuti kodi chuma cha dziko chikuyenda bwanji. Koma kupezeka kwa sima kapena kusowa kwa sima pazokha sizingalongosole economy ya dziko. Economic indicator number 1, inflation. Inflation ndi pamene katundu akukwera mitengo. Izi zimachitika pamene iweyo ndalama imene uli nayo panope kugula katundu ochepa kusiyana ndi katundu amene magula kale. Pamene katundu akukwera mitengo, ichi ndi chizindikiro chonena kuti chuma cha dzikolo sichikuyenda bwino. Pali mitundu iwiri ya inflation, pali imene timati demand pull inflation ndi cost push inflation. Demand pull inflation imabwera pamene zimene anthu akufuna, amene akupanga demand, zikuchuluka kutengera ndi zimene economy ikupanga produce. Kutanthauza kuti economy ikupanga produce zinthu zochepa pamene anthu ambiri akufuna zinthu. Zimene zimachitika chifukwa chani? Izi zimachitika pamene chiwerengero cha anthu chikukwera, pamene anthu mwina apeza ntchito, maganyu chani, ali ndi ndalama, komanso pamene ndalama ikupanga security yambiri mu economy. Zimene zimapangitsa nino kuti demand ikhale higher kuposana ndi supply. Ndenu mumadziwa kale kuti pamene anthu ofuna chinthu achuluka, pamene chinthu ichi ndi chochepa, aja ogulitsa aja automatically amakweza mtengo, imene imatchedwa demand pull inflation. Ndiye pali cost push inflation. Cost push inflation imachitika pamene cost of production, zinthu zimene timagwiritsa ntchito kuti tipange zinthu zimene zizakwera mtengo, zimakhala ngati mwina rent yakwera. Kutanthauza kuti ngati ma business amapanga rent, iwo aja mwachidziwikire akwezanso mitengo chifukwa chonena kuti afuna apeze phindu. Mafuta agalimoto akwera,
magetsi akwera, malipiro a anthu akwera. Ndi zinthu zimene zikakwera zimapanga force ama business kuti nawonso akweze mitengo. Inflation ku Malawi mwezi wina uliwonse a Malawi National Statistical Office amatulutsa mafiga a inflation. Iwowa ndithu amalongosora mwezi uno inflation ili mwakuti. Mafiga ambiri mukamati mukawerenga mukadzaona kuti figa ija ndi 10% and above, imene timatchula double digits. Pamene zimasonyeza kunena kuti inflation ili high, chuma sichikuyenda bwino. Oti ma economist amesetsa ndithu amene amapanga za malamulo kuti inflation itsike ikhale below 10%. Ideal inflation imenera figa yake ikhale chama 2% kapena 4%. Kudziwa zimene ziziphindu lake ndi chani? Kudziwa information imene zimathandizira ndithu amene amapanga malamulo kuti adziwe kuti kodi chimene choyambitsa kukwera mtengo wa katundu ndi chani. Ndiye ajamapita pamene popo nkukakoza chinthu chije, foti chinthu chimene chakachikoza zimapangitsa kuti mitengo ikhazikike. Ndiye sima ikubwera pati. Sima ikubwera pakuti akatapanga calculate inflation, kuti apanga masamu adziwe inflation ili pati, amatenga imene amatchula basket of goods. Basket la katundu limeneli amayikamo zinthu zimene akuona kuti an average Malawian, munthu wamba ku Malawi, zimene amagwiritsa ntchito pafupi mwezi ndi mwezi. Ndiye mu basket limene amayikamo zinthu ngati rent, amayika zinthu ngati transport, amayika so zinthu ngati zakudya. Ndiye ku Malawi almost banja lina lililonse limadya sima. Pamene pa sima iji ndi pamene mtengo wa chimanga amaulowetsa so kuti kumasamu a inflation. Ndi chifukwa chake papezeka kuti pamene chimanga chikudula inflation ili high, pamene chimanga chikutsika kapena mtengo ukhazikika inflation chasema kalorerani yakhazikika. Yero ndiye sindidziwa ngati muli ndi funso, tionanenso ndithu video ina imene ndilongosole za ma indicators ena.